Hallelujah. Bahai tong bai? Kha khlai jotono tongthokjak tei kha srangjak ma wngna. Au, kubuino Kaitor logi tongma bai belai khe tongthogo tei kha srango. Tamni khe swngcharni tongthokmung khe abo srapsani bagwi se. Phiya Kaitoro tongthokmung khe abo mol brumni bagwi se. Abono nwngbo tongmung na tongthokmungno mano muchung khe abo nono Kaitor simi se rwmano. Hallelujah. Tabuk sikla jorani tongthokmung abo srapsani bagwi abo paithangnai. Phiya Kaitor tongthokmung khe mol brumni bagwi se. Abo nono sabo rwimano khe Kaitor simi se rwmano. Tei nwng tongmungno nini life o bukchang tong khe abo a bukchano supungri manai sabo hwnkhe abo Kaitor simi se. Nini nukhungo bukcha sabo supungri manai khe Kaitor simi se. Hallelujah. Nwngbo tongmungno phan maya tongkha eba suna rok sela hwnkhe Kaitorni kok pordi tei bini kokthairok swrwngdi. Hakhe bini kokthairok swrwngkhe nwng tei phan tongma. Hwnkhe nwng tongmungno nini samung rok tongkhe, tei nwng tongmungno takhuk pori rok tongkhe, by faith poito khlai da samung chakha. By faith nwng tongmungno school thangkhe by faith poito khlai di, tei school thangkhe. Hallelujah.